No kuv tus hlub ua hmo rau wb noj. Nws zoo no tab sis nws ci nqaij qab tas zog. Nws ci tav npua los qab ho nws ci nqaij dab tsi los qab thaum no. Zoo no, nws ntxias dab tsi hais tiag mas, luag hais tiag tiag tseem hais ntawd thiab. Hais dag seb ci mas xav ntuav no ces ho ci kiag tsis ci thiab. No ces me nyuam noj qhob noom, me nyuam tso qhob noom no thiab na. Ces kuv tseem cub mov nplaum tid thiab. Ces ci nqaij npua thiab xwv nqaij nas thiab na. Xwv nqaij nas thiab ci tav npua thiab. Ces cov me nyuam tav npua tab tom ntxim qab, tsis yog ntxim qab xwb, qab qab ntag. Dim lawv tus npua loj loj los? Loj loj li koj los? Loj li koj no kuv, rau qhov niag taub hau me me, niag pob tsaig me xwb yom. Ces tab tom ua hmo noj. Hnub no mus ua si ib hnub los. Koj xwb mas koj txhob noj ntau ha. Tsis xav pub koj noj ntau ha. Es cas yuav muab ua ntau hnab luaj? Lub taub hau npua ntau mus koj. Hnub no mas nws ci nqaij nws txawj txawj ua nqaij npua. Ci mas ci ib ntsis mas rau qhov kuv mas kuv haj nyiaj tias yam kuv yog ib tug neeg uas siab hlob hlob na. Ces kuv ci ces kuv rau ces kuv pheej tias ntshe tsis tau qab, ntau zog ntau zog ces daw lawm. Ho thaum no ces nws rau me me ces nws tias tsam daw no ces nws rau me ntsis rau ces tab tom qab kiag xwb no na. Ces ib ntsis ces laib cov nqaij qab qab, noj mas qab qab. Xim saum ko, saib ntawm ko tsis pom ces saib tid saib puas pom na. Saib sab tim ko. Tshuav mas. Au, mus lawm los? ทำไมนี่ Au, khov lwm Mexico ne. Thab vaj caub pib mawm los kam mawm lawm. Rau ces rau ntsev liab rau mog. Nqaij nyuj thiaj liab los? Nqaij npua tsis liab los? Nram ho tsis los tsev thiab. Tsam khiav rov lawm thiab. Ces tus niam nyob no, tus niam thaij video ho tus txiv nab thib ua no. No xwb twb yog kuv hais nws tias kom nws ua wb noj zoo nkaus nws ua qab qab na, nws thiaj li ua na. Tab sis mas nws hais tias kuv mas nim ntxias nws es nws thiaj li ua na, nws hais ntawd kuv. Tab sis kuv tsis tau ntxias, kuv tsis tau ntsia nws, kuv tsis tau ntsia nws, kuv hais tiag tiag. Ua cas tsis hle zoo me ntsis yuav siv zog luaj ne. Hnub no mus ua si ib hnub los txog tshaib tshaib plab. Tshaib plab ces los ib niam txiv los tshawb khoom noj ua hauv. Ces tus txiv los tshawb khoom noj, tus niam los zaum thaij. Npab zoo nkaus li npaj i, kuv tias wb cov niag color full no tom vauv mas ntau li ntau thiab. Me cov muaj ntau ntau npaj i, kuv mus nrhiav, thaum kuv mus nrhiav dab tsi ntawd es kuv pom na. Ces kuv tus hlub nws twb ua nqaij nas coj mus xwv tod tas os, xwv rau tom qhov cub lawm. Ces tib no nws thiaj li los ua tej no, thiaj li los las nqaij mus ci. Cas kuv tus nai tseem tshwm ntawd thiab ne. Nws rov qab los rub nws tais mij noj. Noj noj muab tso tseg rov qab los noj dua. No ces kuv tus thaub coj pem ci os, coj nej pem saib nws ci. Nqaij no. Tawm no pab. Mus play. Yog tseem nkaus hej os ntuj. Thaub no mus ci nqaij na. Tus txiv nqa nqaij mus ci ho tus niam thaij duab xwb xab maim no. Au, peb nyam khwv vaj mi luj lais thiab. Phaj mas neb khwv vaj mi luj xab. Tag kis no ces kuv txiv nyom tag vaj tse du lug xwb. Tag kis no ces kuv txiv nyom tag vaj tse du lug xwb na. Ces tsis muaj dab tsi lawm. Ua cas yuav mus kev muaj lus xaus luaj thawv thawv ntuj. Tsis nco qab nqa lub qij tom coj tuaj ci no. Tuav cov kua txob hnub ib qab qab koj noj tag koj mos mos plas. Hnub ib kuv ci cov kua txob tuav kuv tuav qab kuv tus hlub noj tag kuv tus hlub mas mos mos plas mas mus hauj lwm mas ib xuab moos los ob zaug na nws mas nyuaj siab tsis nyuaj siab. Yog daim ntxais koj dawb dawb a. Ha, ntxais txawj kub hnyiab thiab. Tab tom ci nqaij, ob pob no yog nqaij nas, ib pob yog pob txha nas ua dim, ho ib pob pob txha ib pob yog nqaij yog. Ib pob pob txha ib pob yog nqaij. Muab nqaij tsuav mos na, noj nas lub sij hawm no seb puas qab. Ntshe rog rog, rau qhov kuv tseev hauv es roj li roj de dim. Ces thaum no ci nqaij noj hmo no. Poob, a yog piam lawm. Tuaj es tsoom me kas ntsaws pob ntseg tib si ho yuav yuav ua tsi thiab. Ab, poob saum tsev los nws yeej ntog los, tab sis ntshe los khuam rau lawm niag ntawd. Ho li qhov tawm. Lub ntawd yog lub niag me nyuam yaub hoom, mus qw nrov luj. Tsis muaj qhov lawm, zoo nkaus tsis ntxim qab. Qhov lawm tag, qhov lawm fuj tag. Zoo nkaus qhov lawm ntawm lub niag tab laj ntawd muaj thiab yog tsis muaj. Tab laj dub ntawd na, tab sis tsis tau mus. Ub, tsaus ntuj lawm kawg pob. 8 moos ne. 8 moos ne. Kuv saib saib kuv tsob no puas muaj tso. Yog muaj, yog muaj ces kuv tsis mus lawm. Ob, kuv cov txiv lws txi txi heev, tab sis mas tsis tau liab li. Tsis tau daj tsis tau liab li. Txi tshaj plaws li. Txi tiag tiag. Hmo no ces wb los ua hmo noj hauv tsev no xwb. Nej mus saib dib na. Dib tawg paj zom zaws xwb na. Kuv cov dib no lig lig es tawg paj, nyuam qhuav tawg tawg paj xwb tsis tau txi. Ua, Daddy, ua cas cov no heev luaj, muab koj tsob dib pag no noj tib si na los. Koj saib seb, tej no seb. Cov ntses no muab noj, tsis cov ntses, cov ntsis na, cov ntsis no muab de noj tag li os. Cov kab taij no mas heev tiag. Kuv tej pob kws no los tsis txaus lawv ntxi. Ho kuv tej taum no los tshuav kiag ua pau loj li xwb, muab kuv cov taum tas li thiab. Kuv txi lub taub loj heev. Oh my god, txi lub taub no thiab. Ces txi lub tom no thiab na. Taub Hmoob. Xyoo no kuv tsis cog taub Meskas lawm, kuv cog taub Meskas lawm muab, kuv cog taub Meskas tab sis mas, o, ib lub quav naj dib no. Tab tom yuav txi ib lub me nyuam taub no thiab na. Kuv cog muaj thiab ua ib lub no thiab. Tab tom nyuam qhuav muaj ib lub no thiab. Kuv cov ntsis taub, ntsis taub mos kawg. Tsis de ho kuv tab tom tseb ib phaum me nyuam zaub tab tom tuaj ntsuag vog li no, tab tom tuaj ua yub zoo de kib noj li no, tab sis mas cia ntu puav tso, ces yuav rov qab, kuv yuav rov qab tig loo tseb ib qho thiab. O, txi lub no thiab na. Txi lub no thiab. Txi plaub tsib lub os, kuv ob tsob niag taub loj li no. Txi plaub tsib lub lawm hnub ces txaus kuv noj, kuv ib leeg noj xwb. Kuv yuav thaub nws tsis tshua noj ces kuv ib leeg noj xwb. Cov ntsis taus phem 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 zoo no tag. Tsis txaus, tiag tiag na, zoo tshaj no tab sis mas tsis txaus kab taij muab txiav, sawv kab taij muab txiav tu tag, tej no puas tseg tag li. Ho kuv cov noob zaub los noog muab noj tag, noj tag. Kuv cov taum no na, nce nreeg siab siab yam li ob tsob nrad tag na, los muab txiav tu tag. Txiav tu du lug zoo li no, daj rhuv rhuv no. Kuv mas chim siab tiag. No yog kuv cov kua txob pib liab zom zaws. Pib liab zom zaws kua txob, kuj txi ncw tsawv thiab. Ntawd kuv xav tias ntshe 60 tsob ces ntshe lab ib tsob ob lub ces ntshe lab 120 lub na. Ob no cas txi ntau tsawv thiab no na. Xav kom txhob maj maj no, kom txi ntau tshaj no xwb. Lwm xyoo ces ntshe kuv ua ub no los tsis tau noj ces ntshe kuv muab nas heev dhau, ntshe kuv yuav muab cog kiag ib teb kua txob no xwb, thiaj li tsis mob mob hlwb. Ntawm no saib saib li no ces ua li ntawd os, hmo no ces kuv tus hlub ua hmo wb noj. Kuv cub mov nplaum tod ces kuv tus hlub ua hmo rau wb noj, nws ci nqaij thiab, nws ci nqaij ci tas npua thiab nws xwv nqaij nas rau wb noj na. Mam sib ntsib dua.